Владимир Ильич Ленин аатын сүгэр Россияҕа соҕотох Таатта улууһун Уолба орто оскуолата 2019 сылтан хаарбах туруктааҕынан сабыллан турар. Оскуола 68 үөрэнээччитэ күн бүгүн түөрт сиринэн үөрэнэр. Быйыл оскуола улуу сирдьит аатын сүкпүтэ 100 сылыгар саҥа оскуола тутуутун туруорсаллар. 2019 сыллаахха хаарбах туруктааҕынан билиниллибит оскуолаҕа оҕолор кыһалҕаттан 2023 сыл күһүнүгэр диэри үөрэммиттэрэ. Былырыын күһүн суут ирдэбилинэн хаарбах туруктаах оскуолаттан тахсыбыттара. Үөрэх дьылын түөрт сиринэн саҕалаабыттара. Бу КСК-ҕа биһиги манна физкультуралыы, читательская грамотность уонна информатика диэн уроктары үөрэнэ кэлэбит. Салгыы буфетка биһиги технологияҕа уонна ИЗО уроктарыгар үөрэнэбит уонна бэйэбит оскуолабытыгар атын предметтары үөрэтэбит. Мин наһаа баҕарабын саҥа оскуолаҕа үөрэнэрбэр. Мин көрдөхпө оскуола сырдык, киэҥ баҕайы, саҥа заллаах, благоустройственнай, таас оскуола, икки этээстээх. Бу спорт уораҕайыгар сарсыарда эрдэттэн олох оргуйа олорор. Нэһилиэк туох баар культурнай, спортивнай тэрээһиннэрэ чааһынан аттарыллан ыытыллаллар. Маны сэргэ кэккэ предметтэргэ оҕолор үөрэнэллэр. Урут холуура бэйэбит эрэ буллаҕына, билигин олох наар ньиргийэн олоробут. Оҕо аһаҥатынан, тыаһынан үлэбитин, конечно, мэһэйдиир. Маннык условиятан куһаҕан бэйэ буолла. Дьэ мин холобура бу кыыһым бассыгы класс киирбитэ. Маннык условияҕа киирдэҕэ дии. Егер баҕабыт, конечно, үчүгэй оскуолаҕа буллаа дии. Төрөппүт быһыытынан. Бу эһиил эмиэ биир кыыһым алта астаах билин кыыһым. Ону холобура кини киириэ дылы Хаҥас оскуола тутуллара туолан наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Үс сыл тухары тыа хаһаайыстыбатын программатыгар конкурска кытта сылдьыбыппыт. Хомойуох иһин үстэ хатаан ааспатыбыт. Онтон быйыл бу инвест программаҕа республика киинигэр киирэр гына нэһилиэнньэ туруорсар. Оттон 100 сылыгар биһиги бастакы сваята түһүөн баҕарбыппыт. Хомойуох иһин кыаллыбата. Олорунтан сыл төгүрүк, 24 сыл бүтэр араах, онон испитигэр эрэллээхпит. Оттон бу 24 сылга бастакы сыбаайата оскуола киэнэ түһэрэ буоллар диэммит. Төһө да түөрт сирдэн арҕам-тарҕам үөрэнэ олордоллор, уолба оҕолоро улуус республика таһымыгар үрдүк ситиһиилэрдээхтэр. Бүтүн Россиятааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдар кыайыылаахтара бааллар. Оскуола нэһилиэк сайдар киинэ. Онон 90 миэстэлээх оскуола уонна 25 миэстэлээх уһуйаан холбуу тутуутун боппуруоһа билигин уолбалар биир дьоһун туруорсуулара. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.